Mam, deffrwch. Faint o gloch di? 5:30. O. Bore Sadwrn, chdi gaddo. Di gaddo be? Dod efo fi'r clwb seiclo, de. Mae eisiau chi arwyddo pethau talu ag ti. O, ie. Reit. Byddwch chi'n barod, byddwch? Bydda. Newch chi mynd yn ôl i gysgu? Na, na. Gan bwyll, hogyn. A 7:45 yn dal i gloi. Ar y deg, osi. Lle ti fel wyt ti? Brands Hatch. Be di bres, lle? Gyn i lot i wneud. Isio goffan yn fuan. Sut mae dy fe di? Pwy o'n? Ari de, Ari Stuffs. O, mae'n well, dwi'n meddwl. Dechrau nôl ydy di. Yndi, lla. Dwi'm yn gwybod chwaith. Dych chi ffrindiau, dydach? Yndan. Ti'n gwybod lle, dwyt? Na, wir yr rwan. Pure fuck all, na beth yw surprise. Gweithwr yn troi lan yn gynnar am ei waith e. Wedi fi ffono'r Guinness Book of Records. Hei, a mal, llai o sŵn mas fan hyn iddi. Drwg gen i Mr Morgan. O ia, cofiwch fe Tari, de. O ie, a fe'n dechrau nôl heddi, neu we? Wel, i fod, ta beth. Dere ymlaen, ychan. Sa'n ti eisiau bod yn hwyr ar dy ddwrnod cynta yn ôl, astai? Sori. Islwyn! Ah! Good nag nhw. Dach chi edrych o well efo fo, de. Ha? Ga i fynd ar papura rwan. Na, so fi di checo nhw to. Oh, Diolch moch, dach chi byth y wrong. Man a man, sbo. Sorry. Fion! Reit. Ti di llnau dy ddanadd? Do. Am olchi dy wynab? Do. Wel, tyd yn dy flaen ta. Dwi eisiau picio i garej yn ôl petrol. Ar be dith amser ni nes mlaen. Fion! O, o'r diwedd. Tyd. Fydd dyl ar biga'r drain os na fyddwn ni'n barod mewn pryd. Pam sa di fi fynd? Chi'm aros adra? Na, chei. Li dos wbo fain fyddai. Ti'm yn cael aros yn fama am oriau ben dy hun. Boring. Boring neu beidio, ti'n dod. Tyd? Sa'n neud pwynt mynd i nôl petrol i arbed amser ta? Paid a deud dim byd. Bore da! Duw, Ari, ti'n ma well? Yndw. Dw diolch, Dari. Neis gweld chdi nôl. Snipes a fi, dwi 'di golli di do. Definitely. Be sy? Ti 'di colli dy lais ar ôl bod yn dŵr na wsi? A'r cwbl, cos the lady loves newspapers. Be di enw i fyd, Ari? Roger Shop, sa'n gwybod, mal. Oedd hi efo fo yn y car neithiwr. Na, gwedd oedd? Efo Roger Shop? Definitely. Ti 'di gwastraffu dy heroics ar honna, do wsi? Biti de. Fel am ai. Water under the bridge. Ti'n cael i? Water under the bridge. Snipes ma ddoniol di. Cysidro bod o'm 'di cael fags ers dyddia. Dwi'n gaspio. Ti ar ôl efo fags dwyt wsi? Lot o waith dal i fyny. Fydda i'm yn. Ddim yn be? Ddim yn dal fyny. Nac yn dwyn fags i chi ddim mwy. Ni, fel ennill y lottery, nag yw e? Wedi gweithio'n galad am hwn, Miss Morgan. O, whare teg i ti. Mae dwy rown yn eitha lot. Dwi'n cofio, oedd rown 'da fi unwaith. Diolch, Wil. E. Jiw, Bryn, o'n i- o'n i jyst yn gweud nawr, oedd rown gyda fi unwaith. Ie, slawer di oedd hynny, slwyn bach, slawer di. A mae cwsmeriaid y funud i Sadwrn fyd. Ga i fod arno fe ti? Hwyl, diolch. Di mam di bod mewn? Naddo. Ei, nath Happy dalu chdi? Do. O, pryna coc i mi ta, please. Iawn. Dau coc, please. Stedd Happy yn y draw. Diolch ti. Dwi bod ein sgynt. Heb weithio li. Ti isio sub? Na, na, dwi'n iawn, diolch. Mae hwnna'n stori berffaith wir i chi. Yndi? O, choeliau fawr. Wel, os nag ydi, mae'n haeddu cael borth yna. Ei, diolch ti am achub yng nghroen i bore yma. Diolch sydd am byd, siwr. Ac am gymryd gymaint o ddiddordeb yn Dylan. Dwi'n gwerthfawrogi, ti'n gwybod. Iawn i'r hogyn gael rhywbeth i wneud. Gadw allan o drwbl, to. Sgoli los di Margaret sy'n iawn ddo efo chi wan. Lle da chi di bod? Mae'r car di torri lawr. Tyd. Yn lle? O, mae'n stori hir a boring. Heb rych i werthu'r rac sy'n car na sa chi'n gofyn i fi. Da ni'n hwyr rwan byddan. Tyd laen ta'r lembo lle cwyno. Ti di gorffan efo hwnna, Del? Ha? Y gwydyr na gai fynd â fo? O, cewch. Be di mater, Ari? Dim byd. So ti'n deud? Wyddoch chi noson o blaen, de? Pa noson, Del? Pan nath Roger Alex adra. Oeddech chi yma? Oeddwn. Pam? Sut oedden nhw efo'i gilydd? O, swn i'n deud mae gwneud ffafr efo hi oedd Roger ysdi. Pedwar coc, please. A gyn i Ari. Reit. Na ti, Ari. Coc am ddim, li. Jyst gadwch lonydd i fi. 5, 4, 3, 2, 1, go. Iawn. Ti'n gweld te? Brilliant. Ti'n barod ta? Gen i surprise bach i chdi. Be? Os byddi di'n ofalus ofnadwy, de? Gyd i fenthyg y meic i, li. O, diolch, Bob. Helo. O, haia. Llais dy lawr. Cei. Oli, mae ddrwg gen i am noson o blaen. Mae'n oreit. Ti siŵr? Paid poeni. Ges i noson oce i'r un peth. Be goblin sy'n digwydd yma? I know mop ni. Dim byd. Mae'n dangos y masg mae Alex ar cwbl. Wel, callia nei di. Hei, mae'n gret ar gyfer y gig yn bydd. A i chdi yna os lici di. Gewn ni weld efe. Ti'n mynd, Ari? Fydd ddim angen masg arna chdi na fi. Licio ti gael tro arni? Na, dim diolch. Ffindio i feic i chdi. Ti laen? Dangos i'r dynion 'ma su' ma' gneud. Oce ta. Bob ddim yma? Na di. Pryd fydd o'n ôl, ti'n gwybod? O, sgen i'm syniad, sori. Wel, be' chdi feddwl o hwnna ta? O, oedd o'n grêt. Ga i mynd efo'r clwb cam, mam? Dio'm yn edrych 'tha bod gen i lawer o ddewis, nacdi? Sa chi'n fodlon rhoi sub bach i mi? Sub? Sub? O, submarine ti'n meddwl, ife? Ie, wel, ma' 'na barti Calan Gaea, ond dwi'n broke. Uffach, ych chi bois yn meddwl bo fi'n graig o arian? Wel, wi ddim, felly yr ateb yw na. Ie, ond... Islwyn? Reit. Dowch ta! A fi sy'n prynu. Hei, be the fuck wyt ti'n neud?